Helo, ffrindiau. Da chi wedi bod yn cadw'n brysur. Di bod yn tynnu lluniau, lle. Trysorau a rhyfeddodau hen dref canoloesol Conwy. Wel, tra da chi wedi bod yn brysur yn tynnu lluniau, mi ydw inna wedi bod yn brysur hefyd, yn meddwl ac ymchwilio. Dwi wedi bod yn meddwl am Dorothy Wyn, yn ei chartref ym Mhlas Mawr Conwy dros 400 o flynyddoedd yn ôl. Yn eistedd ger y ffenest yn ei stafell wely, yn gwneud y mwyaf ôl ar dydd, ac yn darllen ei Beibl am oriau lawer. Da chi'n gweld, roedd hi yn byw mewn oes lle roedd natur yn rheoli ein bywydau ni. Roedd pobl yn codi o'r gwely wrth iddi wawrio yn y bora ac yn mynd i gysgu pan fyddai'n machlud. Ychydig iawn o ola fyddwch chi'n gael o'r tân mawn neu o'ch canhwylla brwyn, ac felly roedd rhaid gwneud yr rhan fwyaf o'ch gwaith a'ch diddordeba gan gynnwys darllen yng ngola'r dydd. Ac roedd gan Dorothy Wyn ddigonedd o heilwen yn disgleirio ei mewn drwy ffenest ei llofft ym Mhlas Mawr. A dim ond yn hau y bobl gyfoethog y byddwch chi'n gweld ffenestri mawr nôl bryd hynny. Wel, dwi'n clywed chi'n gofyn, be wyt ti wedi bod yn ymchwilio ta? Dwi wedi bod yn pendroni sut y bu hen Feibl mor hardd gyrraedd Plas Mawr Conwy. A dwi'n credu bod gen i'r atab. Da chi'n gweld, mi gyfieithwyd y Beibl cyntaf i'r Gymraeg gan ddyn o'r enw William Morgan. Yr esgob William Morgan i chi. Fe anwyd William yn y flwyddyn 1545 mewn ffermdy ger pentref Penmachno yng Ngogledd Cymru, lle roedd ei dad John a'i fam Lowry yn ffarmio. Ond, yr hyn sy'n bwysig i'n stori ni ydy bod ffermdy y teulu yn berchen i stad Gwydyr. Teulu cyfoethog oedd yn byw ym Mhlasty Gwydyr ger Llanrwst oedd y landlordiaid i deulu William Morgan, a nifer o deuluoedd a ffermwyr eraill yn y dyffryn. A phwy oedd y landlordiaid cyfoethog rheini? Wel, teulu'r Winiaid. Ac un o feibion y teulu hwnnw oedd Robert Wyn. Ie, gŵr Dorothy Wyn ym Mhlas Mawr Conwy. Wan pan oedd William Morgan yn fachgen ifanc, ychydig iawn o blant ei oed fydda'n cael cyfle i fynd i'r ysgol o gwbl. Dim ond plant y cyfoethog oedd ddigon ffodus i gael addysg. Wel, mi glywedd John Wyn o Blasty Gwydyr, dyn cyfoethog iawn gyda llaw, bod William Morgan yn fachgen clyfar. Ac felly dyma ei wadd i gael addysg yn ei gartref gyda'i blant ei hun ym Mhlasty Gwydyr. Digon tebyg i beth a chi'n ei drwan, mae'n siŵr, ond heb y gliniadur a'r iPhone, wrth gwrs. Ond, os oedden nhw'n blant da bryd hynny, dwi'n siŵr y bysa'n wrtha hefyd yn cael chwarae rhyw gêm bach ar brawn di Gwener. Ac ymysg y gema yna, roedd gêm yr idiomau. Wyddwch chi be di idiom? Na, nid idiot, idiom. Mae yna wahaniaeth. Da chi'n gweld, os fysa chi yn deud wrtha i eich bod yn tynnu fy nghoes, fysa chi ddim mewn gwirionedd yn tynnu fy nghoes dde a choll nerth fysa chi. Wel na, sa'ch siŵr. Mi fysa chi'n chwarae tric arna i bysach. A dyna be ydy idiom, ffordd hyfryd o ddefnyddio'r iaith Gymraeg. Tybad fedrwch chi feddwl am 3 idiom Cymraeg y bysach chi'n medru ddefnyddio wrth sgwennu stori. Mi roi amser i chi feddwl. A pan ddewch chi nôl atai, mi ddudai wrtha chi sut y bu'r idiomau ddysgodd William Morgan tra'n yr ysgol ym Mhlasty Gwydyr. Sut y bydd nhw ddod yn ran bwysig o hanes ei fywyd. Ac yn y pen draw, hanes ein gwlad Cymru. Hwyl fawr am y tro!